ibi binyanya biri mu maguru, ibi binyanya biri mu maboko, ibatondeye biboha imitsi mu izina rya Yesu. Aya maguru katika Yesu mu bushobozi bw'Imana. Iyi mitsi bafunditse, iyi migozi bafunditse, iyi misipi bafunditse, ibi batongereyeko mu izina rya Yesu. Iyi migozi, iyi mikanda y'impuzu toka mara moja katika Yesu, toka pepo mbaya mu izina rya Yesu Kristo. Aya makabre baboshe igisigura imitsi ndakubita hasi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu indwi mu izina rya Yesu. Ngomba senge uri kuragira gute utembere kumpa amaguru umwanya birahiye uje mu izina rya Yesu. Urapfa muraya uratoroka urekura amaguru urekura gira muca mu izina rya Yesu. Mu bushobozi bw'Imana, mu mbaraga z'Imana, mu mbaraga z'Imana, mu mbaraga z'Imana, imbaraga twahawe. Ibi biro biri mu maguru aba bazimu aba badayimoni n'aya maboko gira muca mu izina rya Yesu. Turanetraliza turakubita hasi turafanyagura aya maboko n'ayabahora mu izina rya Yesu. N'ayabahora aya maguru n'ayabahora mu izina rya Yesu. Uyu mutwe iyinda aya maguru n'ayabahora. Ubushobozi bw'iyo mu ijuru, ubushobozi bw'iyo muhorera, ubushobozi bw'iyo mpamagaye, ubushobozi bw'iyo ntoranije mu izina rya Yesu. Mu izina ry'Imana yo mu ijuru, Mana ya Aburahamu na Isaka, Mana yatoranije ishengero rya Repentance. Yesu waduhaye ijambo n'ubushobozi bw'amasengesho. Yesu udahinduka kandi utananirwa. Jesus, mu izina rya Yesu, burukisha umuriro ukeburuka ndaprasfera ubushobozi n'aya maboko, ubushobozi n'aya maboko, ubushobozi bw'umwami w'abami, ubushobozi buhora mu izina rya Yesu. Toka katika Yesu, mu izina rya Yesu. Toka ubushobozi twahawe zamaye n'abako zamuha umutwe ubushobozi bw'ijuru ubushobozi sote so aboshe mu buzima bwiwe ibyo bari barahabwiye ndabitegeka ibyo bari baraboshe ibyo bari barahabwika muri ndasezoza toka ubushobozi libisike tutekemere robosike toka soka ekuri mutima pamoja mutima zayo sezera pamoja mutima zayo ubushobozi bw'yahamagaye uranetraliza intego zose zikuzimu rike robos Yesu Kristo ukomera amashunga Yesu. Ubu mu maboko bwate chaka kumenya ubukomiri ukomeza ubu cyaheze ukomera amashyi umwanya wa Yesu. Hallelujah.